Agus ar aghaidh leis an imirt, cruinn díreach ó Thír Eoghain agus Niall Morgan, bhí sé ag rá níos luaithe, Mark atá chomh compordach ar an gcaid a mbíonn sé amuigh fén ngort. McGrillen os comhair agus tá dainséar anso, McKenna ag déanamh isteach ar bháide! Eamonn McKenna ón Eaglais! sa chluiche seo. An rud sin caite ag McKenna. Eoin O'Flaherty anois. I bhfad amach is b'fhéidir gur deis a bhí ansan! Bhuel, is dóigh liom féin gur deis ar phointe a bhí ann ó Eoin O'Flaherty ach pé scéal é, O'Connor, imeall na cearnóige, an dorn in airde agus beag an deis a bhí ag Niall Morgan. Yeah, agus tá an contúirt. An bhíonn, bhí sé ag caint fé, bhuel, fanaimid leis seo agus fanaimid le Darren McCurry ag déanamh isteach ar bháide. An bhfuil aon rogha aige? Tá rogha aige ar an dtaobh thall, O'Neill! Ó, cad é mar bháide ó Ronan O'Neill! Tá Tír Eoghain sa chluiche seo fós, ambaist! Ach sin críoch den chéad scoth! Tá, bhí muid ag rá ansin, Marcus, go raibh an rás rite ag Tír Eoghain ach lena leithéid Darren McCurry agus especially Ronan O'Neill. Gort. Ach ar aghaidh leis an imirt is é faighte ag Kavanagh isteach i dtreo McCurry arís. An bhfuil casadh amháin eile sa scéal seo? Donnelly. Siar leo arís go Seán Cavanagh. 2 phointe eatarthu. Báide ag teastáil ó Thír Eoghain. Seo chugainn Niall McKenna. Donnelly arís. Mattie Donnelly. Ar aghaidh le Mattie. Creaven a d'iarraidh an doras a dhúnadh. Bhuel, tháinig an cos trasna ansan. Tá báide ag Tír Eoghain! Ó, an gcreidfeá é? Mark Donnelly leis an bháide. Tá Tír Eoghain imithe pointe chun cinn. Níl aon am fágtha. Ó, an gcreidfeá é seo mar chríoch? 2 bháide laistigh de neomat amháin. Mark Harte. Bhí, bhí cic saor cinnte buaite ansan acu ach ar aghaidh leis an imirt.